Гьанже, диналъул вацал, инсуца абурабги, эбелалъ абурабги гьабулечӀо лъимералъ. Гъоб гьабунгутӀиялъе щибдай буго нилъер кӀарчанлъи? Киб бакӀалдадай нилъер жагьаллъи ккун буго? Щайдай нилъер гъудин буго гъоб лъималазул нилъедехун бугеб отношение? Гьеб бакӀалда гӀайиб нилъеда буго, диналъул вацал. Улбуздаги, имсудаги киназдаго буго гъолъул гӀайиб. Гъоз берцинаб къагӀидалда нилъеда, щай абунани къо бахъанагӀан нилъ рикӀкӀалъулел ругелъулха аварагасдасанги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца диналдехун бугеб кӀварги тӀаса-маса толеб букӀиналъ. Гьагъаб нилъеде букӀараб гьиммат-кӀвар эбел-имсул как баялде батаниги, тарбиялде батананиги нилъер гьечӀо гьал лъималазехун. Гьелъ къваригӀун буго, диналъул вацал, как балеб батананиги, кӀал кколеб батананиги, цӀализарулел ратананиги лъималаз тӀад кӀвар кьезе букӀине. Жакъа щиб лъананиги лъараб жоялъул зарал гьечӀо. ГӀурус цӀале, английский цӀале, бокьараб жо цӀале, чиясул бетӀер хӀалтӀулеб хӀисаб гьабизе къваригӀун буго лъималазул. Жакъа кодор телефоналги кьун лъималазда щибго жо лъалареб къагӀидалда нилъ лъугьинехъин руго, диналъул вацал. Жакъа бегьиларищ нилъеца какалъулги кӀалалъулги гьединго аварагасул гӀумруялъул щибаб къойл радал хъизамалъ столалда квен лъелалде 10 минут гьелъие биччазе? Гьодов футболистасул цӀар бицун, гьав хоккеистасул бицун, дов гьумер бухулев чиясул цӀар бицун, гьагъаб тадбир-низамалда унеб буго нилъер рукъалъул тадбир. Гьелъ нилъ мекъи ккезе хъирун буго, диналъул вацал. Нилъер лъимал тӀубан дин тарал чагӀилъун рукӀине хъирун руго. Гьелъ къваригӀун буго лъималазе кьолеб тарбия нилъеца исламияб кьезе букӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин хьвадарав, асхӀабзаби кин рукӀарал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъималазехун кин вукӀарав, хъизамазехун кин вукӀарав, цебе араца бицухъе гьагъаб тадбир-низам нилъеца гӀуцӀизе кколеб буго.